chismis sa social media. Nasayang kag oras. Promise. Pagtuon aron ikaw mulambo. Imong pangotok leg-on na. Aron imong pangandoy may tabo. Kung gusto ka may imong scientist, don-e ang science. Kung engineer, practice ang numero. Kung agriculturist, pagkat-on og pananom. Bata! Bata! Lig-on na imong talento. Ayaw sayangi ang mga momento. Pinalangga kung ginikanan sa kalisod sa lesson. Salamat sa pagsabot. Kung dugay ni kasabot, ayaw lang ni bunali. Kung sige ni ug ambot, para amo pangutok, dili mabot-bot. Sa among mga kugihan ug maanyag na mga teacher, salamat sa paningkamot na kami